Ҫулҫӳревҫӗ канма шутламанччӗ, асӑрхарӗ ҫеҫке илемне. Хӑйӗн кун-ҫулӗпе танлаштарчӗ ҫак чечекӗн кӗске шӑпине. Чечек илемлӗхне чунтан кӑмӑллакан Светлана Гордеева сӑвӑсем те шӑрҫалать, картинӑсем те ӳкерет. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче пысӑк чун-чӗреллӗ Каҫал ен пикин пултарулӑхне культура ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем пахаларӗҫ. Салтак тӳми, шӑнкӑрав курӑкӗ, лантӑшсем. Пуян та илӗртӳллӗ куравра мӗн тӗрлӗ кӑна чечек ҫук пулӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Светлана Гордеева ӳкерчӗкӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, пӳлӗмре ӑшӑ хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Автор художник ҫеҫ мар, вӑлах сӑвӑҫ та. Ахальтен мар ӗнтӗ кураври ӗҫсене те Светлана Денисовна Чечек поэзийӗ ят панӑ. Пионсен калаҫӑвӗ, лантӑшсем ҫинчен ҫырнӑ юмах, Пирӗшти валли чечек ҫыххи. Картинӑсен ячӗ вара хӑех пӗр поэзи. Курава килнисем Светлана Гордеевӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Куна эпир чӑнах та куратпӑр тӗрлӗ енлӗ чечексем. Вӗсем пурте хитре. Вӗсенчен ҫамрӑк темскерле ырӑ туйӑм тата ҫутӑ ҫак ӳкерчӗксенче курӑнать мана. Ман шутпа пурне те туйма тивӗҫ. Ну, коллег, ҫутҫанталӑк килӗшӳллӗ, хӗвел пӑхать, ӑшӑ халь ҫанталӑк ӑшӑтать. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсем те, ӳкерчӗкӗсем те питӗ ӑшӑ, ҫутӑ. Светлана Денисовнӑн ашшӗ, чӑваш халӑх ҫыравҫи Денис Гордеев хӗрӗмӗн ӑнӑҫлӑхӗпе савӑнатӑп. Вӑл ҫырнӑ картинӑсем вара автор пултарулӑхӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ терӗ. Валерий Кошкин ҫыравҫӑ-куҫаруҫӑ та пысӑк парне хатӗрленӗ. Светлана Гордеевӑн сӑввисене чӑвашла куҫарнӑ. Ӗмӗр вӑрӑм марришӗн майӗрен ҫутҫанталӑкӑн хӑйӗн тӗллев. Кун юлать, ят юлать ырӑ йӗррӗн. Ҫумӑнтах юрату та телей. Ҫул ҫӳреҫҫӗ, ҫул ҫӳревҫӗ канма шутламанҫҫӗ. Асӑрхарӗ ҫеҫке илемне, хӑйӗн кун-ҫулӗпе танлаштарчӗ ҫак чечекӗн кӗске шӑпине. Автор чечексем ӳкерсе кӑмӑлне ҫӗклет, савӑнать. Ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ тет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.